Déi meescht Leit kennen d'Stëmm vun der Strooss, mee wëssen net, wat déi asbl sou genee mécht. D'Claire an d'Tiana krute gewisen, firwat sech d'Stëmm sou asetzt a wat déi nächst Projete sinn. Viru kuerzem huet d'Stëmm vun der Strooss zu Suessem opgemaach. Am neie Gebai si verschidden Atelieren ënnerkomm, fir Leit an Nout ënner d'Äerm ze gräifen. D'Stëmm vun der Strooss ass eng Associatioun, déi mam Gesondheetsministère konventionéiert ass. Mir schaffen enk mat der Croix-Rouge zesummen a mir maache sozial a professionell Reintegratioun. Dat heescht, um Niveau vun der sozialer Reintegratioun bidde mer de Leit Moolzechten un, si kënne sech bei eis wierme kommen an eis Restauranten, mir hu Kleederstuffen, mir hunn Duschen, mir hunn Dokteren, mir hunn eng Begleedung wat d'Wunneng ubelaangt. Ee vun hiren Haaptprojeten ass de Caddie. Mir hunn eng Partnerschaft mam Auchan an déi Partnerschaft, déi besteet doranner ze soen, datt mer all déi Iesswueren, déi mer kréien, datt déi net ofgelaf sinn an datt mer déi kënne gratis erëm ausdeelen. Den Haapthannergedanke vum Atelier vum Caddie ass wierklech, Leit ze beschäftegen, Leit, déi um éischten Aarbechtsmaart, dat heescht um normalen Aarbechtsmaart, keng Chance hu fir eng Plaz ze fannen. An Dir hutt och virdrun vun der Schweesstrëps geschwat. Kéint Der och nach erklären, wat dat ass? Ma d'Schweesstrëps ass, grad esou wéi all déi aner Atelieren, déi mer hunn, och e Beschäftegungsatelier. Do recuperéiere mer d'Uniforme vun de Sportsclibb. Mee eist Zil ass, wéi gesot, net onbedéngt de Sportsclibb entgéintzekommen, mee wierklech Beschäftegung ze maachen. Ginn et och iergendwelch Méiglechkeeten, wéi ee sech hei kann engagéieren? Ënnerstëtze kann een eis ëmmer. Esou wéi all Associatioun si mir och op Spendegelder ugewisen. An déi Suen, déi mer am Moment amgaange sinn ze sammelen, déi mer am Moment brauchen, dat ass fir eise Restaurant zu Ettelbréck. Fir eis an den Employéen hir Perspektiv eranzeversetzen, hu mir eis och mat hinnen ausgetosch. Ech sinn aus Däitschland erëmkomm an hunn ech am Ufank keng Aarbecht kritt. Ech hunn och kee Revis kritt, well da bass de 6 Méint gespaart vum Arbeitsamt aus oder esou eppes. Hunn am Ufank hunn ech zu Hollerech geschafft als Chauffer, do sinn ech Kleeder siche gaang an hunn ech zwee Joer do geschafft an hunn si mech am 50 plus geholl, krut ech fix e Contrat an elo sinn ech Agent de service technique, dat heescht ech këmmere mech ëm Camionnetten, déi mer hunn. Et sinn och vill Leit, déi de Revis hunn, déi 1.000 Euro Loyer bezuelen, dann hu se wat nach iwwreg? Also wann s de do nach Waasser kriss, du kriss nach en Telefon ze bezuelen, da bass de ganz séier fäerdeg am Mount. Ech hu virdru schonn op der Stëmm zu Hollerech geschafft an ech hunn héieren, dass hei opgeet an dunn hunn ech mech direkt gemellt, fir heihinner ze kommen. Fir mech perséinlech bedeit dat immens vill. Ech war selwer 8 Joer op der Strooss, ech weess wéi et ass dobaussen ze sinn. A voilà, engem kënnen awer esou eppes kënnen ze maachen, dat ass, voilà, dat geet mär duer. Dorops hin krute mär nach eng Tour vun der neier Kichen. Vun do aus ginn déi geliwwert Liewensmëttel vum Auchan veraarbecht an op déi verschidde Sitte geschéckt. D'Idee ass, vue dat mer wierklech hei déi beschte Raimlechkeeten hunn, fir mat de Käch zesummen ze kucken, fir alles hei vun hei aus virzebereeden, respektiv esou vill wéi méiglech virzebereeden, an dat se dann an de Kichen zu Hollerech an zu Esch nëmmen nach brauchen ze wiermen. Iwwerleeë mer och, wéi kënne mer de Circuit méi efficace opstellen, dat d'Leit besser Aarbechtsbedéngungen hunn an dat mer och nach méi gekacht kréien, well Aarmut geet wierklech an d'Lut an dat, wat mer maachen, gëtt gebraucht.